shawng nnan, chyum mungga langai hkam la ga. Karai Kasang e, ngai jahtau ai ga madat ya e, ngai akyu hpyi ai ga matsing ya e, ngai myit kaji nga yang, ga htum ai kaw nna, ngai nang hpe shaga na nngai. Nye a matu naw tsaw la ai lunghkrung ntsa e ngai hpe shalun la e, kaning rai nme law, nye a shingbyi shara hte gumlau ni a man e ngang ai langchyi nang tai nga ndai. Karai Kasang mungga hpe, anhte hpe htawn tsun na rai nga, anhte kanu kawa sara lata da mungga, shawng kaw hkawm ai kawa la ngu ai ga baw hte anhte hpe mungga ten re. Grai chyeju kaba sai, kalang mi bai, anhte lu ai ahkying ten kaw e, Karai Kasang a mungga hpe e, anhte rau sha wenyi n-gun lagaw la na matu ahkying ten hkawhkang hpe hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai. Ya anhte program kaw lawm ai hte maren, dai na de na anhte kawa la ni a nawku hpawng ai, nawku hpawng hta e rau sha jawm n-gun la na matu, ga baw hku na gaw, shawng kaw hkawm ai kawa la, kawa hte sha mung n ngut ai la naw lawm ra, rai majaw, kawa la, kawa la ni nga jang gaw, hpang kaw nau n mai nga, shawng kaw hkawm ra. Rai gaw, shawng kaw hkawm ai ngu jang gaw, sengke jawn yang shawng kaw jawn ai wa gaw, ndai maza ni, nhpu ni, nbung ni mung wa adawt ai, amyu myu mung nga na, rai timung, kawa la ngu gaw, shawng kaw mat mat rai hkawm ra ai re majaw, dai hte seng na, rau sha jawm myit nna me e, rau sha jawm n-gun la na matu, shawng kaw hkawm ai kawa la ngu na me e, ga baw jaw da re ai. Chyum daw hpe e, shawng hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17, kaji 1 kaw na 8 htum hkra hti na re. Dai hpang Abram asak 99 ning du sayang, Yehowa gaw shi kaw dan pru nna, Ngai gaw jahtum jalai n-gun rawng ai Karai Kasang rai nga ai. Nye a man e hkum tsup let hkawm sa wa u. Shaloi nye a ga shaka nang hte ngai tawn da na we ai rai nna, nang hpe nachying shalaw na de ai, ngu wu ai. Dai majaw Abram gaw shi a man e dingnyawm dagup nga ai rai nna, Karai Kasang shi hpe bai tsun wu ai gaw, Yu u, ngai nan nye a ga shaka hpe nang hte shagrin da se ai rai nna, nang gaw masha amyu baw law law a kawa rai na nit dai. Dai hta kaga na a amying hpe ya kaw nna Abram ngu lu na n rai. Ngai nang hpe masha amyu law law a kawa shatai na sade ai majaw, na a amying Abraham ngu na rai nga ai. Ngai nang hpe nachying mayat maya shangun na de ai. Nang hta nna masha amyu myu ngai shatai na we ai. Nang hta nna mung hkawhkam hkawseng pru shajang na mara ai. Ngai gaw na a Karai Kasang mung, na a htawm hpang na, na a kashu kasha ni a Karai Kasang mung tai na nngai, ngu nna nang hte na a kashu kasha ni a prat mi hte prat mi, nye a ga shaka hpe htani htana ga shaka ngai shatai na we ai. Ya nang manam tai nga ai ndai Hkanan mung ting, nang hpe mung, na a htawm hpang na, na a kashu kasha ni hpe mung, prat dingsa a madu nga lu na matu, ngai jaw na de ai. Dai hta kaga, shanhte a Karai Kasang mung ngai tai nga na nngai, ngu ai. Rai jang gaw, ndai hti maw wa ai Chyum daw hta lakap na me e, tsawra ai kahpu kawa ni, kanu kana ni mahkra, jawm n-gun la ga, ngu ga saw mayu hku re ai. Ga si gaw ai anhte Jinghpaw ga rai nga la ngu gaw, la ngu gaw, gara kaw na wa ta ngu yang gaw, la nga ai. Anhte dai majaw, dumsu nga ni, dusat hpa nya ni hpe gaw, nga la, dumsu la, amyu myu le la nga tsun ai rai nga. Dai majaw, ndai anhte la nga mung, la nga hte langai sha re ai. N mai garan ai, la gaw la hta re ai. A la hta re ai, anhte la ma re ai, a la hta re ai. La ngu gaw hpa majaw tsun a ta ngu shaloi gaw, anhte gaw, ndai ningsin kaw e, ninghtoi, gas marai, mahkrit dat shaloi, galaw dat shaloi, la re, ninghtoi pru wa. Ndai ningsin pru wa lai, ning wan hkaluk langai mi hpaw dat shaloi gaw, la re. Dai majaw la ngu gaw dai hpe tsun ai. Gara kaw mi du du, anhte gaw n-gun atsam mung hpring ai, bawnu atsam mung nga, myit marai mung nga, dawdan gwi atsam mung nga, galaw lu atsam mung nga, ring ai majaw anhte gaw la. Ring ai majaw gara kaw marai rai, nyuk nyuk hkyung hkyung rai na, ndai htaw hkan e jut hkan ya kayin hkawm ai, dai hpe gaw la n ngu, la n re ai dai gaw. Ring ai majaw, shawng kaw hkawm ai kawa la ngu gaw, la ngu gaw anhte a ga hte maren, la la, zet tsang ai, set lasau re ai nga tsun ai anhte gaw. Ting re na asan asan, dai hpe la ngu re ai. Rai timung, ndai hpunau, ya Myen ni hpe shatan lai hkaw n re ai, timung shi na htawra, shi na ga majing le, Myen ni gaw, yau chya nga tsun ai rai nga. Yau chya ngu n tsun shi loi, hpa baw tsun ai ta ngu gaw, yau ya ngu tsun ai re ai ta, shanhte. Yau ya nga yang gaw, i, anhte na yang gaw, myu mi nga, yau de ni yang ma lai ya ra, yau ya lu hkaw re. Nga jang gaw, dai gaw, anhte Hkristan ni hte, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ga hte gaw, hpa majaw ga ngu gaw hkrung ai, anhte na, ndai linguistic na nkau ni tsun ai le i, ga ngu gaw da, the history of language is the history of the power, nga tsun ai rai nga. A ga langai a labau ngu gaw, ndai amyu ni a atsam, hpung shingkang nga hpe tsun nga ai. Ning majaw ndai amyu ni mat mat jang gaw, ga mat ai. Ga mat jang amyu mat ai, amyu mat jang ga mung mat sai, e re. Ga ngu grin nga ngu gaw, amyu grin nga. Ga ndai hpe law law shaga ngu, dai amyu ni n-gun nga. English ga hpe anhte yawng shaga, English ni n-gun nga majaw, ga ngu gaw dai power nga, atsam nga. Re majaw, ya dai yau ya ngu ngai tsun ai n re yaw, ngai BBC kaw na na la. Yau chya ngu n tsun shi loi, yau ya, yau ya kaw na yau chya ngu byin wa ai nga tsun ai. Rai jang gaw, ga namchyim namta a lachyum sha pyi naw le shai nga, yau de ni ya ma lai ya de yau ya, dai n re anhte gaw. Yau de ni ya ma chya lu lu, hpaw kai di kai, hpaw shawng di shawng, dai ma n re anhte gaw. La, dai she re. La ngu gaw myit tsun ai hte maren, yak ai nga timung, gwi gwi ya re. Karai Kasang kaw kamsham myit hte asan gwi gwi sa hkawm ai. Dawdan ra kaw e, gwi gwi dawdan ai. La, la re ai atsam nga hpe e, anhte Jinghpaw ga hku na gaw, la, ning rai la ngu tsun ai. Ndai re ai. Re ai majaw, nye a ga baw hpe e, shawng kaw hkawm ai kawa la, Abraham e dai hpe tsun da nga, htaw jasam mung, kalang ma n du ga mung, dai kaw sa su. Dai kaw sa jang gaw, nang hpe ngai amyu kaba shatai na, manu mana hkyik hkam na, masha mung law na, na a aru arat kaw nna, sut lu nga mai na, hkam kaja na, amyu kaba shatai na, dai hpe ga shaga jaw. Rai timung, Abraham hku na gaw ndai atsawm sha Karai Kasang kaw kamsham myit n kaba jang, dai hpe hkawn na matu, gara hku n mai byin ai. Gara mung n mu ga, n na ga, n du ga, anhte yawng chye hte maren, Hkanan mung lagat jahku hte nga chyu lu ai she angu timung, jahkraw jahkra she rawk wa, nlung lung rawk, ju tu ai maihpang hpun hte ju tu hpun, ju hpun da tu gaw law law gaw, rau gara kaw na mai lagat jahku lui na, nga chyu lui na, hkai ngu tsun timung, Abraham na matu myit di chyip rai, dai de hkawm ma na, rai timung, Karai Kasang a ga shaka nga ai hte maren, shi gaw hkawm, Karai Kasang a ga hpe madat ai. Re hte gaw hkawm wa ai, hkawm wa ai hte gaw, htaw du hte e, ga shaka nga ai hte maren, ya anhte yawng chye hte maren le e, ga shaka gaw n du wa shi, asak 90 jan taw sai, myit a chyum laika gaw manaw. De hpang she, shinggyim masha hku na yang gaw, gawng run, myit daw, myit hten na daram re shaloi he, Karai Kasang gaw kalang bai dan pru ai, "E Abraham e, nang hpe ngai ga shaka jaw sai re ai majaw, nang hpe e kalang bai shalaw shahtam na, masha ni a amyu ting a, masha amyu law law a kawa shatai na," ngu nna bai tsun ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi a ga shaka hte maren bai galaw ai. Na a Karai Kasang ngai tai na, na a kashu kasha ni a Karai Kasang ngai tai na, nang nga ai buga ting a Karai Kasang ngai tai na re ai. Ndai hpe e, ga shaka hpe e gun nna hkawm wa su. Dai rai nga ahkyak gaw, ndai ga shaka hpe gun nna hkawm wa su. Ga shaka hpe malap kaw na htaw kam ai hku nga ai, dai n mai sai. Ga shaka hpe gun hkawm ra, ga sadi. Ya dai ni anhte gaw, dai ga shaka hpe gun hkawm taw nga. Nang hpe e, amyu kaba shatai na yaw. Amyu kaba ngu ga, anhte mahkra gaw ahkyak lapau ni hkrai re, ning kaw nga ni. Yawm htum anhte dinghku a matu, dinghku ngu, ning kaw na dinghku, Myen mung na dinghku, jinghku ni a matu, manu mana ahkyak lapau re. De a ntsa kaw e, anhte buga hpung a matu, amyu ting a matu, ahkyak lapau ni hkrai re, n lapau kadai mung n nga, ning kaw nga ni. Dai hku hpung sat dat nna, Myen mung kaw nga, he nang htaw hku, lera hku htaw hku, mai sa nga hkrai re, htaw kaw na ni, ahkyak lapau ni hkrai re. Ndai ahkyak lapau hku shatai da sai anhte hpe e, Karai Kasang gaw Abraham hpe zawn, nang du kaw, na a Karai Kasang ngai re yaw, dai hpe tsun ai. Dai sha n ga ai, na a kasha, na a kashu ni na matu, Karai Kasang ngai re. Dai sha n re ga, nang nga, nang du nga ai mungdan na Karai Kasang ngai tai na re ai. Ndai ga shaka hpe jaw. Yawng anhte ndai hpe gun hkawm taw nga. Gun hkawm na nkau ni wa zing da le i. Zing da, a ra law, Karai Kasang e chyeju shakawn ai law nga. Nkau ni gaw sakse hkam nat e tsun dan ai. Manang ni hpe, nye a Karai Kasang gaw ndai re ai. Ngai hkam la lu chyeju, Karai Kasang ngai hpe lakawn wa ai gaw ndai re ai. Nkau ni gaw dai hpe sakse hkam. Nkau ni gaw lu ahkying ten hpe jaw nna me e, nawku hpung a matu daw jau ai. Amyu myu ret ngai hte ngai, ngai ma, bung yang bung ai, n bung ai ni mung nga na, gara hku mare Karai Kasang a atsam hpe e daw jau nga ai. Rai jang gaw, ning hku rai sai re ai majaw, dai ni anhte gaw, nye sa tsun hte maren, shawng kaw hkawm ai kawa, dai kaw pyi naw, la, dai re ai. Shawng kaw hkawm ra, makam masham hku na shawng kaw hkawm ra. Dai ni makam masham hku na shawng kaw hkawm ai ngu sai, dai ni anhte hpung magam gun ni, ya ngai, kashu kasha n lu shi timung, kaga hpung magam gun ni. Wenyi lam hta woi awn taw nga ni pyi naw, tinang a kashu kasha ni hpe e, wenyi lam hku na atsawm hkrak woi lu na matu n loi rai nga. Grai kyin ai zawn zawn e na, buga hte seng ai htaw hpung kawan hkawm, buga hte hkai, nta kaw ma ni yup ai hpang, madu jan ni yup ai hpang e nta kaw bai du wa rai na, makam masham a lam kaw e, buga hpung masha law law hpe e, ningshawng lu tai timung, dinghku kaw ningshawng lu tai na matu, kalang hpe yak ai ten nga. Dai gaw anhte hpung masha ni hpe tsun ai sha byin ni, anhte hpung magam gun ni byin naw dai hku byin ai. Ngai mung nye a dinghku kaw dai hku n lu tai lam ni law law nga. Tsun mayu hpa baw ta ngu, anhte gaw shawng kaw hkawm ra. Aten n lu ai, kyin ai re, teng ai grai shachyut ra. Rai timung, nta kaw nga ai aten hta kashu kasha ni hpe, madu jan hpe, tsawra myit madun ra. Shawng kaw hkawm nga. Tinang hku na tsawra myit madun jang she, shi mung tinang hpe grau tsawra wa. Tinang hku na tsawra myit madun jang e, kasha ni mung tinang hpe grau tsawra wa. Re ai majaw, nta kaw shang wa hte ba di na, manu na, amu kyin na, ba na, su na wa timung, ma ni hpe pawn la ra, tinang gaw, kaja nga ai, myit su nga ai, tsawra ai yaw, ngu tsun ra. Dai tsawra myit madun ai taw hpe tsun ai. Madu jan hpe rai timung, dai hku manam ya ra. Dai gaw shawng kaw hkawm ai ga ra nga. Shawng kaw hkawm na, shawng kaw hkawm ai ngu gaw, lam shagu ya tsun ai hpa, makam masham hta akyu hpyi lam hta woi awn ra. Tsawra myit, shawang myit madun ai lam hta e woi awn ra. Tsawra myit madun dan na, galoi mung ahpum la, madu jan hpe rai yang ahpum la, manam ya, ma ni hpe rai yang pawn la, tsawra lam hpe tsun. Ma ni kalang lang she wa hkrum di ma ni myit pyaw. Ndai ma ni myit pyaw, ndai gaw gara kaw du hkra ta ngu, jahtum htum, ndai tinang a kasha ni yak wa loi, anhte tsun ai ga si gaw hkrung wa, ndai a matu re. Yu maya nga loi hpa zawn n nawn ai, anhte kalang lang rai yang. Rai timung, anhte kyin wa, masha gaw taw manu mana machyi hkrum ai, si wa na shaloi gaw, alo, nu e, wa nga hkai rai nga. Baw she hpraw timung, kanu kawa hpe gaw n malap ai, kadai mung n malap ai. Hkai machyi wa le, hkai chyam chyam ai, nu e, nu e nga. Dai nsen ni shi na shi kata wa na pru wa. Tsun mayu hpa baw ta, dai ni anhte a ga si, anhte kashu kasha ni hpe tsun ai, shadum ai, tsawra myit madun ai gaw, yu maya pyaw pyaw nga ai loi, hpa zawn n nawn yang n nawn na, n dan yang n dan dawng taw na. Rai timung, htaw ndai anhte a kasha ni, anhte a nta masha ni, ningrum ningtau ni hkawm wa, htaw sa wa lai, dai ga gaw, myit kata kaw, bawnu kata kaw rawng taw nga, dai wa pru wa, pru wa tinang hpe myit pyaw shangun ai, myit pyaw shangun ai, sadi sahka ra kaw mung sadi sha shangun ai, n-gun atsam yawm taw kaw n-gun lu shangun ai, rai nme, kanu kawa ga, tsawra ai ni a ga gaw hkrung wa ai, ndai hkrung wa ai majaw, ndai wa lam ding ai de bai hkawm wa ai. Anhte Mawshe a lam na ga sai le. Kanu jaw dat ai sumpan hkyep mi nga, anhte mangki hkawng lum ka mahkawn kaw mi naw dai rawng nga le. Hpa n dum n dam htau hkai naw kaji shi, shi nu chyu, woi shi chyu le, jaw dat ai, anhte amyu masha ni a maka kumla hku na kumhpa jaw dat ai. Dai hpe matep hta, kaba loi dai hpe mu, aw, ndai, anhte amyu masha ni ngu gaw, ngai gaw Egutu masha n rai nga ai, Hebre masha rai nga ai, dum ai le. Dai dum ai re majaw, shi kaw ai myu tsaw ai myit, Karai Kasang hpe tsawra ai myit, dai kaw na pru wa na she, shi gaw amyu ting hpe shalawt dat ai, ningbaw ngu byin wa ai. Dai sumpan hkyep ngu kaji she re gaw, kaja yang, ahtang apa, ahpa atang hka re kaja yang, rai timung, de a npu kaw na, anhte a shawang tsawra myit hte akyu hpyi ap nna, Karai Kasang kaw ap da marang ai, tsawra myit madun ai, n-gun jaw ga tsun ai, lam madun ai ga tsun ai, ndai ni gaw, anhte a matu hkrung nga mungga ni tai wa ai. Ngai BTh lung ai shaloi, anhte gaw bum kau na yu wa re nga jang she, makau grup yin hte mung, hku hku hkau hkau, pu pu le le mung, dai ram mung n nga. Yak hkak ai lam mung amyu myu, ya hte mung kalang tsun sai, dai hku law law re. Rai nme, 30 awng hte kalang na Chyum jawng du sai. Chyum jawng du jang, Chyum jawng nga yang mung, dinghku langai hpa she re, htaw nga yang mung, nkau ni sawn ai gaw, htaw wa jawng shang shabrai bang da jang, laika buk manu ni bang jang, yawng ngut sai zawn nawn yang nawn na. Rai timung, htaw kaw rai yang mung, alu bang ra ai hte, manang ni na machyi makaw kabu gara le, amyu myu, birthday kumhpa kaw na hkawt le, amyu myu, ning tinang na gawk kaw na, tinang na lang ra, arung rai mari, jai ra kaw loi loi law wa nga, shi na shi law jang gaw, ntau na ni hpe chye. Ya jang gaw, ntau wa jang kalang lang gaw, gumhpraw hpyi, gumhpraw n hpyi shaloi mung, ra na dum yang gaw jaw hpyi, lang shagu gaw n lu jaw nga. N lu jaw yang gaw, hpa tsun na ta nga, anu, nye kasha e ta, anu ni jawng lung ai ngu gaw, lu ni na lung ai n re yaw ta, ra di na lung ai she re ai. Dai hpe, dai shaloi gaw, tinang mung ra ai hpe tsun di na, dai hku ra gaw gumhpraw, lu gaw mungga rai nga. Rai jang gaw, tatut gaw shai taw le i. Rai timung, rai sai ngu, ise ai hung a. Rai timung, dai ga gaw hpang gaw ngwi ngwi hkrung wa ai. Tinang yak wa shaloi, madi madun na kadai n nga wa shaloi, shamyet na matu shadaw n nga wa shaloi, dai mungga ni gaw tinang a matu shamyet shara tai wa. Oh, ngai chyawm lung ai ngu gaw, lu na lung ai n re, ngai ram na lung ai n re, ra na lung ai n re, hpa baw mi ra, hpaji chye ra, amyu ni, amyu ting a matu, makam masham a matu, woi awn ra, dai ra na lung ai ram jaw, ra ai amu magam hpe gaw, ngut hkra, hkre hkra galaw ra ai, ndai n-gun hpe lu la ai. Re ai majaw, n dum shami tsun dat ai, anu na ga gaw, yak wa shaloi, asak hkrung wa, n-gun shabyin ai. Re lu gaw, yak wa ga, hpa n ra, n-gun bai lu na, shawng de matut lu hkawm ai. Re ai majaw, dai ni anhte mungga kaw e, shawng kaw hkawm ai, ngu dai hpe tsun ai. Mungga hku na mung shawng kaw hkawm ra. Ya grau na anhte ni nga yang gaw, shachyen shaga lam ni nga, shachyen shaga ai ni, jinghku jingyu hte matut ai ni yawng hkra gaw shawng kaw hkawm dan ra. Ya anhte moi hkan nga yang gaw, myu ru sai baw pa nga na shachyen ai gaw, koi nanhte pa ni gaw ndai hku. Dai majaw anhte Jinghpaw ga gaw baw pa she nga, ru sai baw pa, ndai baw ni, ndai kaw na majaw ni ngu ga ra nga, baw mi, sumbaw rai taw ni, ndai pa ni, pa pa la rai na, ginhka n mai hkra re, baw pa, dai hku. Yawng kaw noi taw na, yawng rap rap ra ra hte nga. Dai hpe, re ai majaw shachyen shaga lam mung hkinghtawn hte ni, ndai ni gaw kaji hum kaji daw yaw, ndai ni gaw kashu kahkring ai hpe mai la yaw, n mai la yaw, ndai ni gaw taw ma amyu re, kahpu kanau ni re yaw, moi awa hte grai hkau ai manang ni re yaw, shan na kashu kasha ni hpe gaw manang hku hkau ra yaw, dabaw. Htunghking lam. Re ai majaw anhte ma ni kaba wa ai, ngu shaloi hpa ta? Kaji ni, kawoi ni hte nga kaba wa ai ma hte, anhte zawn zawn e na, kaji ai shaloi kanu kawa ni, kaji ai ram ma kanu kawa ni hte sha nga ai ma ni gaw, kai sha e kaba wa ai shaloi, grau na shachyen shaga lam gaw, anhte amyu labau htunghking gawn wa lam gaw, kai sha e. Hpa majaw ta nga, ndai kawoi ni, kaji ni gaw, nta gaw rau nga let e, ma ni hpe mau mwi hkai dan ai. Dai mau mwi gaw ahtau moi na anhte a amyu raw sai hte seng ai, anhte a ji woi ji wa na mau mwi ni lawm nga. Dai ni hte madat pyaw tim nga madat timung, htaw kaba loi, bai tsun, bai tsun e, dai ni wa bai hkawn wa. Hkawn na she hkrai chye kaw du wa. Anhte lu lut ni hkrai rai sa, anhte zawn e kaji daw hkrai rai sa, dai tsun dan na kadai n nga, amu wa, wa na ra hpe galaw, yup, hpang shaman amu sa, rai jang gaw, mau mwi hkai dan nna, anhte na amyu raw sai hte seng ai shachyen shaga hte sa hkai dan na aten nau n lu jaw. Re ai majaw, kaji kawoi hte nga ma hte, anhte zawn zawn na loi mi ram daw hte nga kaba wa ma ni pyi naw, loi loi gaw shai shi. Gara hku mi rai rai, anhte gaw shai mi rai rai, n shai mi rai rai, anhte gaw kanu kawa, wa la, nga sang gaw, dinghku kaw sha n re, buga kaw, amyu a matu, dinghku hte makau grup yin a matu, anhte gaw, lam shagu hku na, makam masham lam hta rai timung, gara hku kamsham wa ai. Htaw, Karai Kasang tinang hpe kaning re yak hkak kaw na shalawt ai, dai hpe e sakse hkam. Ya ni sakse hkam na ni kai lu rai nga ya, ndai kaw na ni. Dai hpe laika sawng ka dau, manu mana hkrung ai, masha ni n-gun la hpa ni byin wa na ra. Sakse gade law ngu gaw, ngai law law n tsun dan ra, ning kaw na, ning kaw na, hpu kahpu kawa ni, tinang nan sakse rai taw nga, law law n tsun dan ra sai. Ndai ni gaw hpa ta ngu gaw, tinang na matu gaw hkrum lai sai, chyeju hpe shakawn na sha nga ra nga. Rai timung, tinang sakse, tinang byin wa, tinang dai hpe awng dang lu ai lam gaw, masha ni a matu n-gun la hpa re. Anhte sara kaba Robert hpyen majan kaw manu na yak loi Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, nau na shalawt jang gaw, Karai magam hte gun nna, ngu ai na, magam gun byin wa. Ya anhte mung ndai Karai Kasang tinang hpe e madun ai atsam, Karai Kasang tinang hpe e jaw ai, lam madun la ai chyeju, ndai hpe e anhte masha ni hpe chye shangun dat ai shaloi gaw, manang ni n-gun lu ai. Dai n-gun lu gaw shadawn n dang ai sakse, hkrung nga ai sakse re ai. Ndai mung tinang shawng kaw hkawm ai lam langai re ai. Tinang a majaw manang ni n-gun lu, tinang a majaw manang ni lam kaja de yawng wa ai, grai mai kaja lam re. Re ai majaw, dinghku kaw rai rai, buga kaw rai rai, amyu hkum rai rai, anhte gaw mai kaja lam lama ma hpe galaw nga ni rai nga ai. Ndai hku na hkawm nga ai shaloi, hpang kaw hkan ai ni hpe sama manam ai n ngam da na matu ahkyak ai. Sadi ra lam ni rai. Kalang lang rai jang gaw, asan ya tsun nga yang gaw, shawng gaw ahkying hkawm mat na, nbung shapraw da, hpang kaw hkawm ai ni ahkying manam, nsa sa she yak hkra, dai hku byin chye ni nga, anhte ningbaw ningla tai shaloi, kanu kawa tai shaloi, tinang galaw shut ai akyu ara, tinang galaw shut ai matu mara a majaw, kashu kasha ni myi man kang ai baw, byin chye lam ni nga ai, manam nga. Kanu kawa ashing a majaw, kashu kasha ni manam taw nga. Hu, gara hpawng kaw du timung, dai hku ni byin chye. Gara hku marai rai anhte gaw, dai ni anhte Karai Kasang a sung htum ai mungga, Karai Kasang a ga shaka, nang, na a Karai Kasang ngai tai na, rai sai, anhte Karai Kasang rai sai. Anhte yawng hkra Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang rai sai. Na a nshu nsha ni a, na a nta masha ni a Karai Kasang ngai tai na, makam hkinhtawng jaw ra sai, lit nga sai anhte gaw. Kashu kasha ni a Karai tai na matu, kashu kasha ni hpe ndai Karai lam tsun dan ra, dai gaw anhte jaw da hkinhtawng re ai. Dai hta sha n-ga, nang a ginra Karai Kasang ngai tai na, sasana galaw ra ai, magam amu galaw ra ai, sakse hkam dan ra, sakse hkam dan ai ngu gaw, Yesu gaw hkye la Madu re, Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw nna, wudang ntsa si hkam nna, anhte mara hpe raw dat ya sai. Dai tsun ai hpe hkrai sha anhte gaw Yesu Hkristu a sakse hkam ai n re ai. Anhte tsun shaga ai lam, arawn alai, galaw ai magam bungli, manang ni hpe karum kahtau lam, mahkra mung sakse hkam ai lam re ai. Dai sakse mung hkrung wa nna, Karai Kasang hpe masha ni law law hpe woi awn lu ai ningshawng ni tai na re ai. Re ai majaw, Karai Kasang a ga shaka gun hkawm sai, anhte ni gaw, anhte a ga nga hte maren, galoi rai timung, amyu a matu, buga a matu, dinghku a matu, kashu kasha a matu, makau grup yin a matu, anhte gaw ala re ai. Ala ngu baw gara gaw, shawng kaw hkawm ai, kasi tai ai, woi awn ai wa re ai. Re loi gaw, anhte galaw ra ai lit ni mung law law nga, akyu hpyi ra ai, anhte lam hpe tsun dan ra ai, Karai Kasang kaw woi wa ra ai. Re ai majaw, hpang kaw sha kayin taw ai ni n re sha, sumnung shingdi ai myit gawp ai myit galu kaba hte shawng kaw hkawm ai kawa ni tai nna, anhte a buga mahkra a matu, anhte amyu sha ni yawng a matu, kasi tai ai kawa ni rai wa ga, re shaloi Karai Kasang mung shi a ga shaka nga hte maren, anhte hpe e, lam woi hte e, shaman chyeju mung n hpaw n ya jaw nga na re ai. Hkrung nga ai Karai Kasang hpe lu da ai re ai majaw, hkrung nga ai sak hkrung lam hpe e, lu la nna hkawm sa ga, ngu nna me e, tsawra ai nu wa ni hpe e, n-gun jaw let e, n-gun la, mungga hpe htawn tsun ai re ai, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law. Ning rai, anhte kawa la ni hku nna hkap la ging, nga ging ai, anhte shara gaw anhte nga ging ai lam hpe, Karai mungga hte lakap nna ning rai, anhte hpe hkaw tsun wa, anhte shara hpe grai chyeju dum sai hku re.